nsengera mu ishengero rya Pentecote, hama twebwe muri iryo shengero nta kibazo kihari co kurwanya ivyo kwicandagisha, kanatsinda hamwe n'inyigisho zo kubaha Imana no kwizera Yesu no kuja mu ijuru, harimo n'ivy'iterambere bakora. Ahenshi hari ayo mashengero haba hari amashure, hama ikindi hambavu henshi haba hari ibitaro, hamwe haba hari amacentre de santé, ahandi ibitaro vyagutse, amahopito. Murumva rero izo ncanco nyinshi iyo hageze ari umugambi wa leta w'ivyo gucandagisha n'ibindi, baranabimenyesha no mu mashengero abavyeyi, amagenekerezo aya naya muzoje kwicandagisha, bakaja rero muri ayo mavuriro abegereye, harimo n'aya kukira ishengero ndimwo. Rero murumva yuko batabigwanya. Hariho amadini ariko ninaza ko atari menshi, amwe canke akagwi k'abantu baba basengera hamwe batavyemera, bamwe kumbure bakitwaza ati umuntu ntaba yizeye Imana, ariko aho baba bahihendeye, kuko no mu ijambo ry'Imana turabona yuko ivy'ubuganga birimwo, ivyo kwivuza nivyo abakera igihe ryandikwa, nta bitaro nk'ivy'ubu vyari bihari biteye imbere, ariko hari biteye imbere vy'igihe cabo. Nk'akarorero Yesu yaravuze ngo mu ma verset biblique, mu majambo y'Imana aravuga ngo abakomeye sibo bakeneye abaganga, ariko abagwayi nibo bakeneye abaganga. Aho tubona yuko yavuze ko nabo bakenewe, abaha agaciro. Hari ijambo ry'Imana ntiriwe ndasoma mu Kuvayo igice ca 21 kuva ku murongo wa 18 kugeza 19, Imana irikaha amategeko Mose. Yaravuze yuko bizoshika agakubita umuntu akamugira nabi ntapfe, nawe ntibaze bamwice, ariko azavuze uwo yagiriye nabi canke uwo yakomerekeje bishitse kugeza akize. Ni ukuvuga n'Imana ubwayo, tubonye ayo majambo, yaremera abaganga, yaremera ababifitiye impamyabushobozi canke kubishobora ko bavura. Na Yesu umuntu umwe yatoranije 12 harimo Luka, yari umuganga, kandi nta na hamwe acira urubanza abaganga. Rero ivyo vyose muri Bibiliya turabona hariho umurongo Imana yabariye, yavuze ko Ezekiyeli kugira akire bomushira umuti ku ruguma afise, uri muri Yesaya 38 kuri 21. Usomye no mu Gifaransa bica biboneka neza cane. Hama n'ayandi majambo y'Imana. Twebwe rero mu ishengero nsengeramwo, ubuganga bugaragara yuko ari ingabire y'Imana, ubwenge Imana iba yaratanze, hama turazi ko Imana ikiza, ahandi igakoresha iyo nzira yabo yahaye ubwo bwenge, bakavyiga bakabimenya. Turabona n'umusamariya w'imbabazi ahuye mu nzira n'uwagiriwe nabi, niwe yamwitayeho, hama aramurihira ihoteli imisi azomara avuwe, kuko yari yakomeretse, n'ivyo kwa muganga bazomukorera ngo kugeza akize. Aremera, turavye akaro k'umusamariya w'imbabazi. Ni ukuvuga rero yuko no mu ijambo ry'Imana tutiriwe turavuga n'indi mirongo myinshi biremewe ivy'ubuganga. Abaganga nta ngorane, baremewe kwiga, abashoboye kuvyiga hama bagakora igikorwa cabo, kuko Imana nayo yabahezagije ubwenge. Na Yesu yaravuze mu bitsibo bizohabwa abantu mu ijuru, yaravuze ngo nari nshonje murangaburira, nari ngwaye muza kundaba. Urumva abantu bagwariye kwa muganga, bakagenda bakabaraba, umuntu ari ico afasha agafasha, ari iki kuraba uwizera ari kwa muganga kwivuza,
ko navyo nyene biri mu bitsibo by'urukundo bikomeye. None rero murumva yuko kwivuza ivy'abaganga Imana bahezagije kugira natwe badufashe mu gihe bikenewe ari ivy'ingirakamaro, haba mu ijambo ry'Imana, haba natwe mu buzima bwa misi yose. N'ibyo by'incanco vyagiye bigabanyura taux de mortalité, urugero rw'abapfa, bigafasha hakaba impinduka. Ubu nta mugiga twumva, ubu nta gasama kagwiriye twumva nko muri ivyo bihe bitari bwaze. Nivyo novuga mu ncamake. Imana ibagirire neza birushije. Murakoze.